No fly, no fly. No fly. Viral lupa nanti. Viral ini. Pesawat Super Air Jet rute Bali-Jakarta kembali ke area parkiran pesawat setelah mendengar keluhan suara di mesin pesawat dari salah seorang penumpang. Terkonfirmasi bahwa terdapat salah satu penumpang yang menyampaikan keluhan suara dari area mesin pesawat terdengar tidak nyaman, ujar Direktur Utama Super Air Jet, Ari Ashari dalam keterangan tertulis, Selasa tanggal 7 Maret tahun 2023. Ari menjelaskan hal ini terjadi pada penerbangan nomor IU 755 rute Bali, Jakarta pada Minggu, tanggal 5 Maret tahun 2023. Mendengar keluhan penumpang tersebut, pesawat yang saat itu bersiap lepas landas kembali ke parkiran pesawat. Keputusan pilot adalah tepat yaitu memutuskan return to apron, kembali ke pelataran parkir pesawat, kata Ari. Kru pesawat Super Air Jet, kata Ari, berusaha untuk menyelesaikan keluhan yang timbul dengan cara yang aman dan proporsional. Kami ingin menegaskan bahwa keselamatan dan kenyamanan seluruh penumpang menjadi prioritas utama, ucapnya. Ari menjelaskan kondisi pesawat udara Airbus 320-200 registrasi PEK STD dalam keadaan prima dan aman dioperasikan. Hasil pengecekan operasional dan sistem pada pesawat adalah normal. Sumber suara dari GTC, pemasok udara bertekanan kompres air, GPU pemasok listrik, hydraulic pump dan power transfer unit PTU, untuk menghasilkan tekanan hidraulik merupakan komponen utama dalam sistem hidrolik pesawat udara, ujar Ari. Sistem hidrolik ini, kata dia, digunakan untuk mengoperasikan berbagai macam peralatan pada pesawat, seperti pengereman, kemudi darat, landing gear dan flight control. Sistem tersebut semuanya dihidupkan saat persiapan untuk keberangkatan dan menghasilkan suara, bising, sehingga terdengar kurang nyaman. Kondisi dari suara yang dihasilkan adalah normal, kata Ari.